жамагӀаталъул хӀалтӀи абун букӀунаха нилъер, КӀалисабидаги хасго цӀакъ машгьураб, тӀибитӀараб буго гьеб. ЖамагӀаталъул хӀалтӀуде рахъиналъул хӀакъалъулъ исламалъ щибил абулеб, цинги гьелъие кинаб кӀвар кьолеб исламалъ абун. Гьанже гьелъие жаваб гьабизе бегьула чанго батӀи-батӀияб рахъалдасан босун. Ибну Халдун абун кутакав, цинги философ, кутакав историк вуго гьев чи, машгьурав гӀалимчи. Гьес хъвалеб буго: «أن الإنسان مدني بالطبع». Инсан тӀабигӀаталъго вижарав вугила маданияв. Маданиялъул магӀна ккола цивилизация. Гьелда хадув унев, цӀи-цӀияб баккараб жо тӀалаб гьабула, цӀехола инсанас. Масала, нилъеда лъалаха 20 сонал цебе, 20 абиларо, 10 сонал цебегицин нилъер рокъоб букӀараб ремонтги, нилъер рокъоб букӀараб къачӀайги гьечӀо жакъа, нилъер хисизабун буго, цӀи-цӀиялда хадув ун нилъер цӀилъизабулеб буго. Гьанже гъодаго релълъун, нилъер жамагӀаталъулги букӀунеб буго. Цинги доб мехалъ гӀолеб букӀараб условия жакъа жамагӀатазе, нилъее гӀадамазе гӀолеб гьечӀо. ЦӀи-цӀиял жал гьаризе кколел руго нилъеца. Гьелдалъун нилъеда лъала гьаб къайлаб кӀалахъ почти киса-кибе буго росабалъ росдал рукъ абулеб, цинги абуниги квер кьолеб бакӀилан абунаниги, кинаб къварилъи кканиги, кинаб цинги гӀатӀилъи ккананиги, жамагӀаталъго жиндасан пайда босулел гьел рукъзал руго. Гьелда релълъарал цоги-цогидал жал, лъим бахъи, кьоял рай. Гьеб жо гьабула нилъеца. Цинги гьеб жо гьабичӀого тӀубаларо чияс, заманалда рекъон вукӀинзе кканани. Гьанже гъодинал хӀалтӀаби жамагӀаталъ гьарун гурого цо чияс гьабулеб жо букӀунарелъул гъоб. Киса-кибего цинги хӀукуматалъул васа щвезегӀан балагьун чӀани гьебги нилъее щолеб гьечӀо, нилъер къваригӀараб мехалъ. Цинги нилъеда умумузул абулеб аби батана, жамагӀаталъул газа кьурда рекӀуна абун. Гъолъ нилъеда бицунеб буго, нилъер умумул нилъедасаги цӀакъ цӀикӀкӀун кутакалда гӀемер хӀалтӀулел рукӀин жамагӀаталъе. Гьеб гьедин букӀин лъазеги лъала нилъеда, хасго гьал нухал гьариялда аскӀун нилъер жамагӀатал кутакалда гӀемер хӀалтӀулел рукӀун руго, доб мехалъ я техника букӀинчӀо, доб мехалъ я жакъа нилъее хисун бугеб цинги гьаб токалъул инструментал гьел рукӀинчӀо, доб мехалъ цӀикӀкӀун захӀмалъи букӀана. Бугониги гъоз абулеб батана нилъеда жамагӀаталъул газа кьурда рекӀуна абун. Кьурда рекӀуна гъоб, жамагӀат цадахъ хӀалтӀулеб бугонани. ЖамагӀат цадахъ бахъичӀони кьурда рекӀунаро гъоб газа. Гьанже хадуги гьевго Ибну Халдуница хъвалеб буго, гьаб жамагӀат, общество, цинги росу, цо хӀукумат гӀуцӀиялъул низамалъул бицунаго, лъабиде рикьула гъос гӀадамал. Лъабабилеб тайпа бугила гӀадамазул хӀамаил абулеб буго гъос. ХӀамаилал абулеб нилъер мацӀалда бичӀчӀулеб къайилъ абунани, гӀурус мацӀалъ лъикӀ бицун гъоб рагӀи, нахлебник, иждивенец абурал чагӀи рукӀунила лъабабилеб тайпа гӀадамазул. Гьеб щиб? Цояз гьабун, цояз гьабураб цояз кваналел. Цояз гьабураб цояз пайда босулел. Гьединал чагӀи рукӀунел руго жамагӀаталъул. Нилъеда лъала гьеб общественный жамагӀаталъул хӀалтӀуда гӀемерисеб мехалъ цого цо чагӀи рукӀуна хӀалтӀулел, а цоял цинги расги нечоларо жудуда тӀаде къварилъи гӀатӀилъи щвараб мехалъ майна гъоз жамагӀаталъ гьабураб жоялдасан пайда босизе. Гьеле гьел чагӀи руго гъос абулел хӀамаилал, нахлебникал, иждивенцал, гьединал рукӀине бегьуларо, диналъул вацал. ЯхӀги букӀине ккола, жамагӀаталда гьоркьов ватизеги ккола, вукӀинзеги лъазе ккола. Цинги цоги рахъал гьабун абунани, гьеб нилъеца гьабураб жамагӀаталъул хӀалтӀи, хириял бусурбаби, нилъ хун цереса араб мехалъ, къиямасеб къо чӀезегӀанха, къиямасеб къо чӀезегӀан, гьадаб росдал рукъ батананиги, нилъеца бараб кьо батани, гъодаса пайда босулеб бугегӀан заманалъ нилъее нахъасан чвахулеб кири букӀине буго.